Halo kawan-kawan, ini adalah tips dari saya yang sebagian dari kawan-kawan sudah tahu. Ini anak saya lagi batuk-batuk ya dari kemarin ya. Istri saya selalu berinisiatif. Setiap kali anak saya tidur, maka di sebelahnya selalu diirisi dengan bawang. Jadi bawang merah ini fungsinya adalah menyerap virus dari tubuh keluarga kita yang sedang terkena flu atau terkena batuk. Tips ini walaupun sudah umum, tapi tidak ada salahnya saya membagikan kembali, karena tetap saja masih ada saja yang belum tahu ya. Jadi ada baiknya apabila anak kita sedang flu atau sedang batuk, itu kita sebagai orang tua mengiris bawang merah dan kita letakkan di sekitar ruangan. Fungsi dari bawang merah ini adalah untuk menyerap racun, menyerap virus sekitar ruangan kita, terutama dari tubuh anak kita yang sedang terkena flu dan batuk ya. Bawang merah terbukti dan digunakan oleh orang-orang Cina ketika awal pandemi itu untuk mencegah mereka dari penyebaran virus corona. Oke, demikian sedikit info dari saya. Semoga yang sederhana dan umum ini tetap menjadi video yang bermanfaat dan menginspirasi. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa pada video-video saya selanjutnya.